簡單講下點樣用 Flat 去做你個 layout 啦。其實你見到我呢度有個 script 啦，你可以上網 download 咗落嚟自己試下先嘅。咁我就 Alt-T 啦。咁通常咧，你喺你嗰個 text editor 嗰度咧，你就先 activate 咗你個 environment 先。咁因為我個 virtual environment 咧喺 D drive ST， 咁我通常就會 scripts activate。然之後咧，你就再去翻你呢個 script 入面嗰個 folder。咁喺我呢個 case 入面咧，因為喺我手指入面 app folder 呢個 file 啦 ，flat2 啦，你見到呢度。咁我其實只需要喺 activate 咗個 virtual environment 之後，去翻你嗰個 directory which is G drive 啦，跟住然之後咧 run 一個 keyword 叫 flat dot slash， 跟住你個 file name 啦 which is flat2 dot py， 咁呢個名可能有唔同嘅 ，enter 之後咧佢就自動開咗呢個 script 本身有嘅東西咯。咁喺我呢個 case 入面咧，因為我得兩個 text box 啦，就 element 1同 element 2啦 which is 你見到喺呢度 create elements 嗰度見到啦。首先咧，我哋個 script 度啦，呢啲嘢咧就係我哋嗰個 library 啦 ，library 即係一啲 Python 嘅 package 啦。咁你有一啲 package 咧，你先至可以做嘢嘅，例如 flat， 咁我 import 咗呢個 asterisk， 即係話所有嘅嘢啦，即係例如呢啲乜嘢 text field 啊、elevate button 啊咁樣嘅嘢啦。跟住然之後咧就係嗰個 main function。咁我 main 入面個 parameter 就係 page， 而呢個 page 咧就係 flat 入面嘅 page 啦。如果你 import flat as ft 咁樣咧，咁你呢度就要打 ft.page。咁因為我唔想成日打 ft.page、ft.textfield 咁樣啦，咁所以我就喺上面呢度就 import 晒所有 element 啦。喺我呢個咁簡單嘅 template 入面咧有3部分啦。首先咧有一啲 basic setting， 即係我呢一個 window 嘅 page 大小係幾多啦，好 intuitive 啦，因為你見到 width 咧就係108×6啦，個 height 咧就係135×6咁咯。嗱，咁譬如如果我細啲啦，乘3咁啦，全部 save 咗個 file 啦，你見到呢度咁係咪變咗好細咧？ save 咗之後就彈返出嚟啦。呢度你見到有 element 1、element 2啦。其實 element 1咧，我可以改名叫做 enter text save 啦。咁你見到呢度就 element 1 enter text 咯。label 你只可以睇翻 documentation 你嘅有啲乜嘢啦。咁呢度其實我仲有個 element 3咧，係一個 button 嚟嘅，但係你見到喺呢個 page 嗰度冇 show 出嚟，點解咧？如果我要顯示我嘅 element 咧，我就一定要喺個 page add 嗰度加落去。嗱，你見到我呢度有個 container， 係咪？咁其實咧，我就可以喺呢度，譬如加個 border 俾佢啦 ，border dot all， 即係我4面都有 border 啦。咁我個 width 啦，我譬如係5咁啦。個 color 個框框嘅 color 係red 咁啦。嗱，跟住你記住 comma， 你見唔見到 container 呢度咧包住呢度？呢個 container 咧，我特登 create 出嚟包住 element 1同 element 2喺個 column 入面嘅 column 就係一個搭一個咯 ，element 1、element 2咁咯。OK， 譬如我 save 咗佢啦，而家你冇辦法睇到有嘢嘅，點解咧？因為我完全黐實晒，咁所以如果我再加 heading 等於20啦，咁就應該將呢啲 element squeeze 咗嘅 save 啦。嗱，你見到呢個係咪 squeeze 咗入嚟啊？OK， 嗱，譬如如果我50咁啦，我就將佢再 push 入啲。嗱，咁但係呢度有一個問題喎，當我個 element 想好似上面呢度咁樣褪入去嘅時候咧，就冇辦法做到啊。咁我推介你咧，就將 element 包做一個 container。嗱，記住 container 咧，你個 content 要 set 做你個 element 啦。而家 save 咗之後咧，你就會見到出面呢個 border 已經成咗形啊。咁我譬如咧，再加一個 background color blue 咁啦 comma， 咁我應該咧個 container 變咗藍色啦。嗱，譬如我 element 呢度咧，我想將個 background color 變到紅色。嗱， save 咗佢啦，咁佢呢度咧應該就會變咗紅色啦。
嗱，咁我唔想佢變成紅色啦，所以我通常都唔會 set background color。OK， 嗱，咁譬如咧，將個 element 3咧擺落去個 element 2嘅右手面呢度，擺同一行嗰度，咁點咧？喺 column 嘅第一個 item element 1啦，係咪 ？column 嘅第二個 item 就 element 2啦。嗱，咁譬如如果我 comma， 通常都會用 container 包住佢啦。個 content 就等於 element 3啦。咁你就應該見到呢度有個 button 係咪？咁但係我想將呢個 button 擺喺呢個 element 2嘅右手面喎，咁點咧？我只需要咧喺個 container 入面，我可以擺第二個 row 度噶嘛，係咪 ？content 就等於一個 row， 個 row 嘅 controls 就等於一個 square， 即係一個 list。呢個 list 咧，咁就將 element 2擺左手面 ，element 3擺右手面 ，save 咗佢。咁你就見到喺右手面啊，你其實可以咧調校呢度嗰個 expand 嘅。嗱，譬如我 expand 等於1，咁 save 咗啦。咁我個 button 咧就應該佔咗2/3嘅位喎，係嘛 ？element 3呢度，因為 element 2嘅 expand 等於1，而 element 3嘅 expand 等於2嘅時候咧，佢哋個 total 係咪有1格、2格、3格啊？而你個 element 2咧只係佔咗1格啫，咁所以你咪見到咁短咯。而 element 3咧就變到呢度咁長啦，係咪？我想佢佔大部分啦，咁所以 expand 我就用翻8啦。先做到呢度先。